Ntawm no tuaj txog kiag ntawm qhov chaw wb ua tauv laj na, tauv laj ntau kawg. Muaj tauv laj pawg pes lug tej no. Wb lub chaw wb khawb no muaj qhov cub rauv taws na, khawb qhov cub yam li no rauv taws mam li hau lauj kaub hau. Wb nyuam qhuav pais tsev tuaj txog, tuaj txog ntua tej no xwb. Tej no tauv laj ntau kawg nkaus na. Tej no hav tauv laj xyaw hav tsawb npog luas xwb, hav tsawb liab na xyaw hav tauv laj. Saum no kuj tseem tshuav ib tsob tauv laj ntau kawg nkaus na, plaub tsev loj kawg li, tab sis laus lawm tsis zoo ua. Qhov tom no, tsob tauv laj vau tom no yog wb qhov ntawd nag hmo. Txiv ntau tiag tiag li tab sis mas cov nplooj muab ntim tag tsis pom lawm. No na, ib lub chaw txiv txiv ntov tau txoj tau los ces muab txiav muab tws ua tej lub tej lub yam no mam hau, mam li yawm pem hau. Hau tau ces mam li muab txiav lub qia na mam paim ua tus pas paim ib yam no, ua tus pas ib yam tus no paim. Ces muab tsa no ces paim na. Tawv ntws qhov no rau puag hauv kwj ha ntshab ntshab tas zaj tas zog li. Ntawm no yog txiv toov laj, cov no muab txhoov tau lawm. Ntawm no yog tsis tau txhoov, tseem pais txiav txiv ntau tiag tiag li ntawm no na. Pem no muab txhoov laib lawm. Ntawm no tseem yog pais tws, txiv mas ntau tiag tiag. Tsev tsob no tsib ntshua na, txiv ntau tiag tiag li. Tseem nyob puag saum cov nplooj tib si. No yog lauj kaub tab tom hau hau txiv na. Txiv ntau tas zaj tas zog ib pawg ntws lug na. Ntawm no mas yog peb qhov chaw peb tuaj ua toov laj, tsawb liab ntau tiag tiag, tsawb liab xyaw hav toov laj na. Puag saum no muaj tsob toov laj tab sis mas nti daim nplooj ntawd lawm. Tsob puag saum no, tsob toov laj no ntau kawg nkaus na, thiab muaj hav tsawb liab tej no. Toov laj npog luas xwb no ntau kawg, tab sis deb kawg nkaus, ua sab sab na, lam ua nkaus xwb. Vim yus txoj kev txom nyem ces yog koj tsis ua ces yeej tsis tau nyiaj thiab, lam ua yeej tsis laib na, tab sis lam ua me ntsis thaum yuav xab npum yuav tshuaj noj tej ntawd xwb. Lam ua me ntsis kom es yuav xab nqhis qhab noom yam. Ua mas sab tas zaj tas zog, dej deb kawg nkaus na, qhov no tom hav dej tej tsheb yuav tshaj li ntawm ib ob puas mev, ob peb puas mev na, es dej puag tod los tsau. Qhov ntawm no yog wb lub chaw tsau toov laj ua laib toov laj ntau kawg nkaus li na. Hnub no wb yuav los pais tsev, wb muab coj los tsau tag ces wb pais tsev. Pais tsev ob hmo peb hmo mas tuaj npo wb lub pas tsau toov laj no, laib ntau kawg nkaus es tsis tau tas. Wb tuaj tau 13 hmo, 12 13 hmo, laib es 12 hnab thiab ib nta na. Wb pheej mus tsev thiab deb deb tas zaj tas zog, tuaj pem no ces tsis muaj xeem nyas li los hu tsis tau xav tuaj pem nram zos ces cia me nyuam nyob ces nyuaj nyuaj siab ces tuaj ob hmo peb hmo pais tsev li. Lub pas tsau toov laj no es dej deb tas zog li. Xyov ua cas laj es dej puv los sab kawg nkaus na lub pas dej no. Hnub no wb yuav los pais tsev, wb tej khoom tej no, pem tej no los yeej muaj hav toov laj tib si na. Tej no toov laj ib yam nkaus, toov laj mas ntau kawg nkaus li. Qhov no tod yog peb txoj kev yuav mus ev dej rau toov laj no, qhov no puag tod deb kawg nkaus na, tab sis mas koj muab coj tsau tom hav dej los ev cov toov laj pais los yeej sab ib yam nkaus na. Ces xav tias muab tsau tom no tso mam pem ev dej los tso. Qhov no tod deb kawg nkaus. Txoj kev Tsis dog dig na. Deb tiag tiag. Tseem deb tshaj tim es qhov wb ev toov laj kiag, deb tej deb yam li tim es meb lawv cov teb ntoo yas los rau ntawm es puag saum roob no los yog tseem deb zog tab sis nws ho tsis nce toj heev yam ntawd yom. Ces zoo nkaus li yeej sab kawg nkaus tab sis mas tsis ua los tsis laib ces lam ua. Ua tej no mas khwv tas zog tas zog na. Tsis pej xeem ces tsis paub khwv nyaj tsi li ces lam. Txoj kev no tas, txoj kev wb nqa dej, txoj kev me aib xwb, pais hauv hav zoov pais. Tom tej no ces toov laj ntau tiag tiag, tom tej no toov laj npog luas. Muaj toov laj xyaw hav xyoob hav ntoo, tiam sis nkag hauv no ces hav toov laj ntau. Ntawm no, qhov no pais no txog puag tom wb txoj kev pem nqa dej. Toov laj saum tej no mas ntau kawg puag saum ntoo. Tej tsob loj yam no ho puas dub dub yam no ces yeej txhawv tag. Tab sis ib co kuj yog hais tias laus tsaib no lawm, ib co nyuam qhuav yog xyoo no tsis tau zoo ua tseem mos mos liab ces kuj yog lwm xyoo kuj mam zoo ua thiab. Tej no, los no txog puag tom txoj kev pem nqa dej deb kawg, tab sis mus hauv tej hav toov laj no xwb. Kwv ib leeg mus ev dej na, wb ob leeg tab sis ib tug mus ev toov laj ces kuv tuaj ev dej, hmo no wb yuav pais tsev. Tab sis tam sim no twb 3 moos lawm tsis paub hais tias xyov wb pais puas tau tsev yom. Hais tias ua tso ib teg wb mam li pais, maub pais na, maub pais tsev hmo no, pais ob hmo peb hmo ces mam rov qab tuaj npo toov laj. Tom no ces hav toov laj ntau tiag tiag ntawm no. Tsob ntawm no txiv toov laj ntau kawg no. Qhov no nrad muaj ob peb tsob, tsob saum no ntau kawg. Tab sis mas tsob saum no ntau tab sis tsob saum no tsis tau laus tsis muaj hmoob ua. Qhov no tom deb kawg nqis qhov no nrad, mam li pais txog tom txoj kev nqa dej yom. Tam no ces ua ib lub loos tiaj hav tsawb. Lawv ib txhia lawv kuj coj tuaj tso tom hav dej no, tab sis deb deb ces wb tsis tso tom no. Tom no yog hav tsawb, tsawb liab ntau tiag tiag pem teb chaws no. Wb tseem xav xav ua kawg na tab sis mas maj maj mus luaj tshav ntuj, maj maj mus luaj teb qhiav teb kua txob tej lawm. Peb Hmoob toj siab no ces yeej khwv khwv ib yam na, ua teb qhiav, teb pob kws, teb kua txob, teb mov noj ntau yam teb. Ua pub npua thiab ces ua teb qos pub npua thiab yom. Tej no, no puag nrad, tej hav zoov no los cum ntsis na. No twb yuav txog ntawm wb tus hav dej lawm. Txoj kev no txoj kev pem dej Hmoob hav zoov pais xwb. Txog ntawm hav dej na, tus dej deb kawg nkaus li. Tuaj puag tsaus puag tom no nyuaj, ces thiaj tias es pais tsaus tag. Tej no yog hav dej, dej nyob hauv no. Txog tus dej no, tus dej, dej toj siab, ntws siab si loj siab txias zias no hauv kwj ha no na. Tej hav dej no txias zias. Tom no Hmoob lub chaw Hmoob los tuaj pw ua toov laj no yom. Hmoob tuaj pw ua toov laj ziab khaub ncaws tom tej hav zoov no ces yeej tau yam no yom. Khawb chaw du lug, tej chaw puas pw zoo li no nyob li no. Tuaj nyob tom hav zoov ua toov laj. Tuaj ua tej no yog thum tiag thiaj ua tau. Sab tshaj plaws, yog tsis thum ces ua tsis tau li. Tom no yog tus dej, tus dej uas wb yuav ev pais rau toov laj. Deb kawg na tab sis mas tsis ua los yeej tsis tau thiab ces lam thiab lam ces cia ua tau. Dej toj siab mas ntws siab si loj siab, tam sim no 3 moos no ces ntawm lub kwj ha no, kav tawb tuav yam no los na. Kwj ha no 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 txias txias rau zaj tau zog li. Dej ntws no pem pem nrad.